Pijatan musim hujan meredakan batuk, pilek, dan tingkatkan daya tahan si kecil serta mengatasi dari gigitan nyamuk. Aku rutin lakuin pijatan area dada, perut, dan punggung menggunakan Kuntum Tummy Balm karena banyak anak-anak kulitnya itu sensitif, tidak bisa menggunakan minyak telon ataupun minyak kayu putih. Solusinya bisa pakai Tummy Balm karena efeknya sama, menghangatkan tapi dalam bentuk balm yang lembut di kulit dan aman untuk kulit sensitif. Tidak lupa juga aku pakai Kuntum Essential Oil untuk melindungi dari gigitan nyamuk, gatal, dan kemerahan. Kenapa penting pilih yang natural? Karena lebih aman untuk sistem pernafasan dan lapisan kulit bayi. Kuntum Tummy Balm dan Kuntum Essential Oil perlindungan terbaik untuk anak.